Sanqpaq Miqyaer zawr muiq-eu mirnae, iqnan khawf tiqpov yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef paer yadaef keuv-eu Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zarzir baoq hawr-eu saeqghawq huiq luf-ur. Aqmeq. Mirnuiv khof nar ngar heu yaq-anr โควิด nargawr nar nar-aer shaq duidui ma arlawr, pyaq duidui ma. 80 bala 10 nan-anr bae-awr nae pyaqlar-euq mir-a arlawr ngaq-anr. Mirnuiv khof 2021, 80 bala 10 nan-anr nae nar-euq โควิด nargawr nyawqlar-awr nae shaqghae laer ma arlawr. Aerkhawf ni โควิด nar-eu baqdanae tsawrhaq ghawqmya ghaq shirbyov shirbyov ghae-eu aryamq baqdanae, ngar โควิด narluf khawf, arcircuiv pyaqlawq nar yawqnan navluf dawq dawv-anr dawv-anr-aer internet-anr ghofdav-euq ma arlawr. Aqjeq mirnae khoerlof janr-euq nga laer ngeur nar, ngaq-euq aryamq nar jir keuvlar mya laer, maqpar yadaef luf nya laer, ngar yawdaef khardaef-eu nan-anr keuvni, ngar dawq khar ngaeqdov nya-eu ngae nan-anr keuvni, Miqyaer-euq dawq heu ngaeq ma laer noeqcaev nae ngaeq yaf-euq ma arlawr. Teumirnae mirnuiv khof noeqtmq khar za ma laer, aqduimaf noeqtmq khar za-eu tsawrhaq ma laer uqdzan taq-awr nae, naqba yawmyaq-anr keuvni ngaeqghae-euq ma arlawr. Aqjeq mirnae nga laer ngeur nar, Sanqpaq Miqyaer-aq, aqdui-euq noeqtmq duq pyeuf mae arlawr. Aqmeq. Mirnuiv khof โควิด nar-awr nae 10 nan dzaeqni shaq-euq ma arlawr. Aerkhawf ni, Sanqpaq Miqyaer zawr muiq-eu baqdanae, iqnan khawf 2022 khof aryamq heu yamq lafkhoer parya daef keuv-eu mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Iqnan nar nan-anr paw aryamq ciqcuiv za-euq baqdanae, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe nae ghaq yurgeuf gharduq aryamq par yurlar jeq pyeuf ma. Nan-anr paw mirnae, laftav paw saqpar heu lavkaq-euq khawf laftav, oejeq hawteuf jav mirnae, maqjav mirnae, yawshaef anr mirnae, yawkhav maqmawr shawrlar nga arlawr. Aerkhawf ni tiqjeq maqngeur-a, tsawrhaq mawrlar navmaqtser tersar gaqlar-eu aryaer huiq mae laer jan mir-a de. Teumirnae gaq-euq iqnyir deuq khawf ni yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef laer noeqma de. Yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-eu guiqlanq bif luf-ur. Yawqghaq navluf Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae nuisar of luf-ur. Sanqpaq Yeqsur Kali jawrgar jav-eu nuisar of-eu jeq hawr-eu guiqlanq-eu janr aqmyanluf zaluf-ur laer guiqlanq sharcaw ma. Ngaq nae ngaeq-euq video deuq-anr tiqtiv shaer naeq-eu deuq-anr maqaer, ngaq-euq gharduq guiqlanq sharcaw naeqlaf-eu deuq-anr maqaer, ghaq caw bif naeqlaf-eu deuq-anr maqaer, Miqyaer-euq dawqkawq narhaq luf-eu deuq-anr maqaer, yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqdui dui mir-a. Aryamq khar za ngae, yawdaef khardaef khoerkeuvni, Sanqpaq Miqyaer-euq gharduq laer noeqcaev taq-awr nae, yawdaef daef-eu aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif-awr sheuqghae bosav luf-ur. Pawrluv ghae-aq heulof-aer aertaq-euq mae. Aqyawf daef-eu-aq Kali ma laer, aqyawf aerkeuv mawf-aq, aqyawf yawdaef khardaef-eu-aq Kali-euq gharduq ma. Aqjeq mirnae nga, aqyawf lafkhoer Kali jawrle-awr nae uvlanr le-euq baqdanae, aqyawf-euq ghawrmawr mawrlan ni aqyawf daefzir dawqtawvluf Kali gharduq ma laer aer-eu mae. Teumirnae aqdui-euq daefzir jir yawdaef khardaef khoerkeuvni Yeqsur Kali gharduq pyeuf kar-eu laer yawbae dawq heulof cawq ma. Khaer iqnan Sanqpaq Miqyaer aryamq biflaf baqdanae Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tiqghaq lof-aer par dzawgeuf kar-eu. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr maqdzawgeuf yawkaq-a. Guiqlanq sharcaw naeq mawf mya. Aqyuif nyir deuq gharduq jir, aqduimaf kaqzaq maernmr deuq lafkhoer shaqzanq nargawr ciqtanq ciqtuv baqdanae, yufyar buibanq-anr ya yufluf-eu khawf jawr taef-a. Tiqdeuq nav seryaw-anr yufluf-eu nargawr lavsavluf khawf jawr taef-a. Hoyar doe, serkar doe, nargawr lavsavluf-euq jawr taef-a. Maqjawr nar Miqyaer guiqlanq nga, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Aerkhawf tiqghaq nav nargawr lavsavluf-eu jawr nar, yufyar buibanq-anr jawr nae-aer, javghaq javlur-anr ghoe nae lavsavluf jawr nar khawf, Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif-awr sheuqghae bosav luf-ur. Yawkawr ma-aer taqler luf-ur, yawkawr ma-aer beular luf laer guiqlanq sharcaw ma. Iqnan dzawgeuf-eu Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq uqdzan-aq, Sanqpaq Miqyaer-aq aqdui-euq awrsanr duq ma. Maqngeur nar, Sanqpaq Miqyaer-aq aqdui-euq ghoeduq ma laer dzawgeuf ma lawr. Aqdui-euq awrsanr duq ma laer aernar-euq muiqdzaeq jeq nga lawr. Koloq seqyaq, maqngeur nar koloq yaq, arlawr maqdawq nae ya aernar, khaer aqduimaf Jarlif-anr tiqghaq lof-aer guiqler kar-eu. Iqnan nar ngar ma Jarlif-anr ghoe nae gui ma de. Aqyuif nyir deuq nar, yawqha aqkaq Jarlif-anr yawqha geujeq nya laer heujeq-anr gui nae ghaq yurgeuf-awr laer aerkeuv mawf mir-a. Aqjeq mirnae nga laer ngeur nar, aqduimaf aqkaq Jarlif nar tiqpov tiqnav arlawq ghaq baq-eu jav mae, aqcawq Jarlif-anr maqbof dur taq khawf jav mae arlawq. Teumirnae ngar ma Jarlif ghoe ma. Taiq meuq-eu jawr deuq-aq Taiq Jarlif, Taiq sanqbof siqnya deuq-aq Taiq Jarlif-anr ghoe-awq. Lafov meuq-eu jawr deuq-aq, Lafov sanqbof siqnya deuq-aq Lafov Jarlif-anr khawf ghoe-awq jeq maqngeur-a. Lafbuiq mirkhanq jawr deuq-aq, Lafbuiq sanqbof siqnya deuq-aq, Lafbuiq-eu Jarlif-anr ghoe khawf jeq maqngeur-a arlawq. Jeq maqngeur-a, Miqyaer-euq dawqkawq boftaq mirnae byanjaeq-eu hmq-anr zanqzanq-aer ghaq yurgeuf nar yawmuiq mae. Aqkaq Jarlif khawf ngar maqzmq maqngeur arlawq, ngar Aqkaq Jarlif khawf zmq ma. Iqnan ma Jarlif-anr ghoe ma. Jaceuq sanqbof yawhuiq 46 yawzaq 1-anr heulof boftaq-euq mae. Aqjox boftaq nga la laer ngeur nar, Sanqpaq Miqyaer-aq aqdui-euq awrshmr duq pyeuf ma laer boftaq-euq mae arlawq. Aqmeq. ထာဝရဘုရားသခင်သည် ငါတို့ခိုလှုံရာဖြစ်၍ laer boftaq-euq mae. Sanqpaq Miqyaer-aq aqduimaf-euq awrshmr duq pyeuf ma laer boftaq-euq mae arlawq. Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Aqdui-euq awrshmr duq pyeuf-eu taef maqngeur-a jeq, ghaq khawf biflaf-eu mae laer boftaq-euq mae. ခွန်အားကို ပေးတော်မူ၏။ Ghaq khawf biflaf-eu mae laer boftaq-euq mae arlawq. ဘေးရောက်သည်ကာလ အထူးသဖြင့် ကူမတော်မူကြောင်း ထင်ရှားလျက်ရှိ၏။ Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqha nar khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf. Ma Jarlif-anr nar ဘေးရောက်သည်ကာလ laer taq nga. Aqduimaf aqkaq dawq-anr nae yapyaf dov nar hawmawrni ir-a. ဘေး laer aernar, mirluv luv-eu khawf ဘေး nga. Uqjeq jaqlaer nae bawlar-awr nae nymr baw pyav baw shav-eu maqaer, teu khawf ဘေး tiqjeq pyeuf nga. Aqcawq maqbeuv beular maqbeuv maqsiq gale nae beuv yawlar-eu khawf ဘေး tiqjeq pyeuf nga. Teumirnae ဘေး laer aer-eu teu shaqzanq jeq lawr, shaqzanq ciqtanq ciqtuv le ngae khawf, cawba mae laer siqduq lar-eu mae laer boftaq-euq mae. အထူးသဖြင့် ကူမတော်မူကြောင်း ထင်ရှားလျက်ရှိ၏။ Aqdir aqmar aqduimaf-anr cawba-eu mae laer siqduq lar-eu mae laer boftaq-euq mae. Aqmeq. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr panmaeq naeqlaf-eu Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav-ir baoq heulof gaq-eu iqnyir deuq ghaq navluf khawf Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bifluf. Jaceuq sanqbof 46 yaq 1 mae de. Iqnan nar Jarlif smq deuv ghoe laer noeqtaq ma. Aerkhawf ni ngaeq nar ghawqmya gar khawf ya ngaeq keuvle jav taef-a. Khaer aqduimaf Jarlif heudeuq-anr dzawgeuf ngae aqjox dzawgeuf paq nga. Sanqpaq Miqyaer aqdui-euq awrshmr duq pyeuf-eu taf, aqdui-anr ghaq biflaf-eu mae laer boftaq-euq mae. Khoertaef maqngeur, aqdui shaqzanq keuvle ngae khawf, aqdir aqmar cawba-eu mae laer siqduq lar-eu mae laer boftaq-euq mae arlawq. Aqmeq. Sanqpaq Miqyaer nar, aqjeq-eu mirnae heu Daqwir-anr ghoe nae sanqbof heu bi aer-euq nga laer ngeur nar, Daqwir-euq daefzir-anr aqduimaf dzawgeuf ler nar maqdzawgeuf jircoer arlawq, arcaev-aer myaq-euq mae. Aerkhawf Daqwir-euq daefzir lafkhoer nae yawnymr nymr laer tserdov nae iqcuiv ngaq-aer aerkeuv mawf mya. Sanqpaq Daqwir nar, aqyawf-aq, Sanqpaq mirnae khanqsaer jav-eu mae. Sanqpaq mirnae khanqsaer jav-euq mae, pyurshuir jav-eu mae, ghaqkhav-eu mae arlawq. Aqyawf guirdeuv deuv yawr nya-eu mae arlawq. Aerkhawf aqyawf-euq daefzir-anr tiqpawf-iq maqjanr-eu ghae-a. Aqyawf-euq daefzir-anr tiqpawf-iq maqjanr ghae-a. Sanqpaq Daqwir-aq, aqjeq mirnae maqjanr ghae-eu nga. Uqshoe aer lof-aer, Sanqpaq Miqyaer-aq aqdui-euq awrshmr duq ma laer aqyawf maeqboeq nae aqyawf aerluf mae arlawq. Sanqpaq Miqyaer-aq aqdui-euq awrshmr duq ma. Iqnan aqduimaf haeqgar video-anr narhaq luf-eu deuq yawqha sharnoeq kar-euq. Nawr sanqpaq keuvle lawnmr-aq, Sanqpaq Miqyaer-aq ngaq awrshmr duq ma laer aerpaq-eu mya lor. Sanqpaq Daqwir nar pyurshuir jav-eu mae arlawq. Sanqpaq Daqwir lof-aer pyurshuir myawqganq jav lawnmr-aq, Sanqpaq Miqyaer-aq ngaq ghoe duq ma, Sanqpaq Miqyaer-aq ngaq awrshmr duq ma, Sanqpaq Miqyaer-aq ngaq-anr cawba ghaq mae laer noeqkeuv ler paq-aer mya lor. Maeqboeq-anr aer paq-aer mya lor. Iqnan narhaq luf deuq arlawq, aqduimaf yawqha yawqha narhaq kar-euq. Sanqpaq Daqwir nar ghaqkhav-eu mae arlawq. Sanqpaq Daqwir nar guirdeuv yawr nya-eu mae arlawq. Sanqpaq Daqwir lof-aer guirdeuv yawr nya lawnmr-aq, ngar nya baqdanae ngar bym mirnae, ngar ghaqkhav mirnae, ngar pi mirnae laer noeq-eu tsawrhaq myaq dzaeq taef-a arlawq. Aerkhawf Sanqpaq Daqwir-aq, aqjox noeq-a. Sanqpaq Miqyaer-aq ngaq-anr ghaq bif-eu ghaq mae. Sanqpaq Miqyaer-aq ngaq-euq awrshmr duq ma. Sanqpaq Miqyaer-aq ngaq-anr cawba-eu ghaq mae. Sanqpaq Miqyaer-aq ngaq-euq ghaqler duq ma laer aer-eu mae arlawq. Aqmeq. Aqdui-euq daefzir jir khanqsaer javlar nae maqaer, yawhuiq yawmanr keuvler ngae maqaer, pyurshuir javlar ngae maqaer, guirdeuv zawr bir ngae maqaer, ghaqkhav-awr nae jawrshar dov ngae maqaer, Sanqpaq Miqyaer ngaq-anr cawba ghaq mae. Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae ngar yawdaef daefluf-eu le. Sanqpaq Miqyaer ngaq-euq awrsanr duq ma. Sanqpaq Miqyaer-aq ngaq-anr cawba-eu ghaq mae laer, aqdui-euq daefzir lafkhoer aqmyanluf hageuf taq kar-euq. Aqmeq. Heulof-aer tsawrhaq-anr Sanqpaq Miqyaer nuikhanr shir-eu mae. Aqduimaf Jarlif nyiq deuv tiqdeuv-anr tiq ghaq lof par hawler kar-euq. Jaceuq sanqbof 121-anr aqduimaf haw ma. Jaceuq sanqbof 121-anr jawr boftaq nga laer ngeur nar, yawzaq tiq hawr nyiq-anr hawngae, sanqpaq Daqwir nar, aqyawf shaqlar zanqlar ngae, aqyawf noeq maqdov-ar ghae jeq pyeuflar ngae, ngaq-anr cawba-eu jeq aqgar nae dovle maqsiq nga or-e laer, ngaq-anr cawba-eu aqsurghaq-anr nae dovlar-eu maqsiq nga or-e laer, noeq nae maqdov-ar pyeuf-aer nae aqyawf gawqjawq-anr bae ghawrleur haw-euq mae. Arlawq, Jaceuq sanqbof 121 yawzaq tiq nae nyiq-anr hawngae, sanqpaq Daqwir nar aqyawf nar aqyawf-anr cawba-eu jeq aqgar nae dovle-eu nga laer gawqjawq-anr bae ghawrleur nae haw-euq ma jeq. Aerkhawf maqngeur-eu lawr ngaq jeq, yawzaq nyiq-anr jawrpar boftaq nga. Yawzaq tiq-anr, ငါ့ကို မစခြင်းအကြောင်းသည် ပေါ်ထွက်ရသော တောင်ရိုးသို့ ငါမျှော်ကြည့်၏။ Aqyawf nar, aqyawf-anr cawba-eu jeq dovle-eu paq laer gawqjawq-anr haw-euq ma laer aer mae. Aerkhawf, yawzaq nyiq-anr jawr boftaq nga. ကောင်းကင်နှင့် မြေကြီးကို ဖန်ဆင်းတော်မူသော ထာဝရဘုရားထံတော်မှ ငါ့ကို မစခြင်းအကြောင်းသည် ပေါ်ထွက်ရ၏။ Aqmeq. Haleluya. Jarlif yawcanr jawr boftaq nga. Mq hawr-eu mir bae-euq yawsanr pyeuf-eu maqbyav zir daef-eu Sanqpaq Miqyaer jawrgar nae ngaq-anr cawba-eu jeq dovle-euq mae laer aer-eu mae. Aqmeq. Aqdui-anr cawba-eu jeq, aqdui-anr bosav-eu jeq, aqdui-anr ngaeqghae-eu jeq, aqdui-anr guiqlanq bipyeuf-eu jeq, aqdui-anr ghaqler-eu jeq bif-eu-aq, Sanqpaq Miqyaer jawrgar nae dovle-euq mae. Aqmeq. Teumirnae aqdui tiqpov tiqnav tsawrhaqzaq-anr noeqtmq nya mya lawr aqduimaf. Tiqpov tiqnav mirtsaq khoertav jav-eu jeq-anr noeqtmq nya-eu mya lawr. Khoerghaq ngaq-anr cawba naeqlaf-eu law maqsiq or-e. Haeq heu pawjir ghaq ngaq-anr cawba naeqlaf-eu law maqsiq or-e laer aqdui noeqtmq nae hawmya tiqpov nav lawr. Saqlar zanqlar taq-euq baqdanae lawr. Aerkhawf, khoerghaq aqdui-anr maqcawba. Khoerghaq aqdui-anr maqngaeqghae naeqlaf. Aqdui-anr ngaeqghae naeqlaf-eu aqdui-anr cawba-eu jeq aqgar nae dovle-a. Mq khoertav jawr-eu, mq hawr-eu mir bae-euq yawsanr pyeuf-eu maqbyav zir-euq Sanqpaq Miqyaer-anr nae dovle-eu mae. Maqbyav zir daef-eu Sanqpaq Miqyaer-anr nae aqdui-anr cawba-eu jeq dovle-eu mae. Aqmeq. Teumirnae Sanqpaq Miqyaer-aq, aqdui-euq awrsanr duq pyeuf ma laer uqshoe aqduimaf uqdzan janma aerghae ma. Khoerlof durni Sanqpaq Daqwir jir heulof-aer aertaq, Sanqpaq Miqyaer-aq, yufyoer tiqjawr-iq ngeur-eu maqbaw ni aqdui-anr cawba luf mae, aqdui-anr lofpir luf mae laer boftaq-euq mae. Arnavni Miqyaer-anr jan-eu nga laer, arnavni Miqyaer-anr ghaqshar-eu nga, lafjeuq shar-eu nga laer mawrlar-euq mae. Heugar lafov yawzaq oeq-anr haw ngaejawr-aq, ငါ့မီး အေးပျော်ခြင်း ရှိတော်မမူ laer aertaq-euq mae. Irsaqleqlav-euq tsawrhaq-anr bosav-eu Sanqpaq Miqyaer-aq, tiqjawr yufyoer ngeur maqbaw, tiqjawr yufkhav maqbaw laer boftaq-euq mae. Khoerlof durni, Irsaqleqlav tsawrhaq pyeuf-eu Yeqsur Kali-anr jan-anr hageuf taq-euq tsawrhaq deuq-anr hawpir gharduq, bosav-eu gharduq, ngaeqghae-eu gharduq, yufyoer tiqjawr-iq maqngeur ni, tiqjawr-iq yufkhav-eu maqbaw ni, aqdui-anr hawpir luf mae. Aqmeq. Teumirnae, Sanqpaq Miqyaer-aq, aqdui-euq awrsanr duq pyeuf ma. Guvlar paq ghae jeq tanqpuq le ngae, gavlar paq ghae jeq tanqpuq le ngae, mqjeq jaqlaer keuvle noeqshaq noeqzanq noeqdui noeqdeur jeq keuvle ngae, aqdui-euq awrsanr duq-aq, Sanqpaq Miqyaer ma. Aqmeq. Aqduimaf Jarlif yawqdeuv yawq-anr par gui kar-eu. Jaceuq sanqbof 91-anr aqduimaf haw ma. Arlawq, aryaq nymr nymr laer zmq jeq pyeuf-eu baqdanae, ngaeqnar awqmanr ir mae. Arlawq, Jaceuq sanqbof 91 aq tif-anr jawr boftaq nga. Huiqdui gor duidui-eu Sanqpaq Miqyaer nae hawlanr-euq jawrduq-anr jawr-eu tsawrhaq deuq-aq, Baoq huiqdui dui-eu Sanqpaq Miqyaer-euq narsmr-anr bae ya awrsmr taef-a laer boftaq mae. Aqmeq. Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Sanqpaq Miqyaer nae hawlanr-euq jawrduq-anr jawr-eu tsawrhaq deuq-aq, huiqdui gor duidui-eu Baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-euq narsmr uqmov ya awrsmr taef laer boftaq mae. Gaq-eu nyir deuq-or, sanqpaq Daqwir nga taq laer ngeur nar, aqyawf guirdeuv aqyawf nya-eu khoer-aq, Sanqpaq Miqyaer baqdanae mae. Aqyawf sanqpaq keuvler-euq-aq, Sanqpaq Miqyaer baqdanae mae. Aqyawf pyurshuir jav-eu khoer-aq, Sanqpaq Miqyaer baqdanae mae. Aqyawf ghaqkhav khoer-aq, Sanqpaq Miqyaer baqdanae mae. Teu-eu baqdanae aqyawf janrghae-eu maqloq ni, janrghae-eu jeq maqanr ni, Sanqpaq Miqyaer-anr taef-aer aqyawf jaceuq jaceuq-aer, Sanqpaq Miqyaer-anr taef-aer ciqhuiq ciqmanr ciqmanr-aer, Sanqpaq Miqyaer-anr taef-aer aqyawf awrsmr-eu mae. Aqjeq mirnae nga, Sanqpaq Miqyaer-anr maqawrsmr nar, aqyawf-euq daefzir khawf guvlar paq-aer ghawqmya jeq jav-eu mae. Sanqpaq Sawrluv aqyawf-anr saef-eu laer yaer smq her ghaq sheuq-awr aqyawf-anr tae-eu mae. Aerkhawf, smq her ghaq sheuq-awr nae tae khawf, Daqwir-anr, sanqpaq Daqwir-anr maqsaef nya. Aqjeq ghae mirnae maqsaef nya la? Aqyawf-anr maqbyav zarzir daefluf-eu sanqpaq khoertav Sanqpaq, Miqyaer khoertav Miqyaer, mq hawr mir bae-euq yawsanr pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer aqyawf-anr cawba luf-eu baqdanae, aqyawf-anr ngaeqghae luf-eu baqdanae, aqyawf-anr bosav luf-eu baqdanae mae. Aqjeq ghae mirnae heulof bosav nga, sanqpaq Daqwir-anr. Sanqpaq Daqwir-aq, Sanqpaq Miqyaer-anr aqmyanluf awrsmr-eu mirnae, Sanqpaq Miqyaer-aq ngaq-euq awrsmr duq ma laer yawqjawr navluf hageuf taq-euq baqdanae mae. Aqmeq. Aqdui daefzir jir Sanqpaq Miqyaer bae aqmyanluf awrsmr kar-eu. Sanqpaq Miqyaer-aq aqdui-euq awrsmr duq ma. Sawrluv aqyawf-euq yaer deuq smq her ghaq sheuq-awr, armyav pov-aer saef laer laejae khawf maqsaef nya. Armyav pov nyaef laer laejae-awq maqnyaef nya. Daqwir nya-eu mirnae laq, Daqwir bym mirnae laq, Daqwir ganr-eu mirnae laq laq maqngeur-a. Huiqdui gordui dui-eu Sanqpaq Miqyaer, mq hawr mir bae-euq yawsanr ghaq aqyawf naeq-aer jawr nae ngaeqghae luf-eu baqdanae, bosav luf-eu baqdanae, hawlanr luf-eu baqdanae, guiqlanq bif luf-eu baqdanae, cawba luf-eu baqdanae mae. Aqmeq. Iqnan aqdui gar video-anr narhaq luf-eu iqnyir deuq jir, nawr pyurshuir jav-eu khawf keuq taef-a heugar, yasiq tsawrganr jawrgor taq khawf keuq taef-a, guiqlanq dawq yawr maeq nya-eu khawf keuq taef-a, jeqgaf yawr gaf nya-eu khawf keuq taef-a, ghaq yawr khav-eu pyurshuir yawr jav-eu khawf keuq taef-a, khanqsaer jav-eu khawf keuq taef-a. Aqdui-anr Sanqpaq Miqyaer nae biflaf-euq dawqtawvluf-aq, mq hawr mir bae-euq yawsanr pyeuf-eu maqbyav zarzir daef-eu Sanqpaq Miqyaer jawrgar nae oe mae. Aqyawf nae aqdui-anr ngaeqghae naeqlaf-euq mae. Aqyawf nae aqdui-anr cawba naeqlaf-euq mae. Aqyawf nae aqdui-anr guiqlanq biflaf-euq mae. Teumirnae aqmyanluf Sanqpaq Miqyaer-anr aqduimaf awrsmr kar-eu. Sanqpaq Miqyaer-aq aqdui-euq awrsmr duq pyeuf ma. Aqmeq. Jarlif-euq canr hawngae ghawqmyani dzawgeuf dzawgeuf-aer ghaq yurpaq-aer mae. Iqnan video heumq-anr haw-awr nae yagaq-eu yagaq-eu aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf, Sanqpaq Miqyaer tiq ghaq taef-aer ngaq-euq awrsmr duq pyeuf ma laer jantaq-awr nae hageuf taq-euq tiq ghaq sair tiq ghaq pyeufluf laer, iqnan heugar Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr dzawgeuf-eu heugar naqkar-eu. Yagaq yawqghaq nav khoertav Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-awr nae guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.